Otro gusto que tengas raro. Otro güey. gusto, güey. Creo que el olor a lluvia, güey. Eso creo que a cualquiera, güey. Aunque déjame decirte que esa madre dicen que es malo, güey. Abuelitos me decían de que, o sea, tú llegas y decías, toque. No, no, Herbazo, loco, una naturaleza. no, güey. O sea, hacías así como, ma, abuela, lluvia. Y decían, no digas eso. ¿Y por qué? O sea, primero te daban el vergazo y luego te decían, ¿por qué? O sea, acá, ¿por qué? No, es que traes a la muerte. Neta, eso decía. No, hay un chingo de veces dije, hola lluvia, pues ahorita no, ya se murieron mis familiares, pero yo. Eso no me lo esperaba. Cámara.